Salut al ciu jeni vudivi, dio, kai hodio nocte estas unu el la plej belaj noktoj ekde la tempo de Jesuo. Estas tiel bela, gustoplena, trankvila, kai fek al tio, mi simple feliĉas pro la fakto ke nia kradvota kampanjo por Esperanto Lives estas tiel feke sukcesa. No. Do dankon al vi ĉiuj, ĉar fakte kiam mi venis hejmen kaj mi sidis ĉi tie en ĉi tiu ne vera seĝo, sed ĝi estas seĝo, kaj mi vidis la grandan liston de filmoj en YouTube kun la kradvotoj Esperanto Lives, mi estas iom ŝokita. Mi ne scias kion diri, ĉar mi tute ne kredis ke kiam mi proponis ĉi tiun kampanjon, ke ĝi estus tiel sukcesa. Kaj ankoraŭ ne estas la dekvinan en kelkaj grandaj mondpatoj, do imagu post morgaŭ kiom da filmoj estos. Nuntempe mi povas vidi, ke estas pli ol 60 filmoj. Facile estas pli ol 60 filmoj. Do imagu morgaŭ, eble estos cent feke da filmoj. Pardonu min, mi iom feliĉas pri la fakto ke ĝi estas granda sukceso. Do mi simple volas diri dankon al vi ĉiuj, precipe tiuj el vi kiuj kreis filmojn por ĉi tiu kampano, ĉar vere mi pensas ke ĝi helpos, eĉ se ĝi ne aperos ĉe la grava listo de Twittero. Ĝi vere helpas por simple diskonigi scion pri Esperanto inter neesperantistoj. Ankaŭ fakte ĝi estas ege interese por simple vidi la vizaĝojn de la esperantistoj de ĉirkaŭ la mondo, ĉar mi konas multajn el vi de viaj YouTubeaj nomoj, sed nun mi vidas viajn verajn vizaĝojn. Kaj nun mi konas vin, kaj mi povas trovi vin, kaj mi... Ne, mi ne faros tion. Kaj estas kelkaj aliaj aferoj kiun mi volas diskuti. La unua estas ke en kelkaj antaŭaj filmoj mi flanke diris ke mi manĝus araneon se mi vidos pli ol 30 filmoj entute. Kompreneble tio estas ŝerco, vi ne vere atendas ke mi manĝos araneon, ĉu ne? Ĉu ne? Calvi. Do, ŝajnas aŭ evidentiĝas ke mi devas manĝi tiun araneon, kaj kiel la fek ĝi estas? Fakte mi metis ĝin ien, kaj mi ne scias kien mi metis ĝin, sed mi trovos ĝin. Kaj mi intencos manĝi ĝin vendrede nokte, kaj mi elektis tiun nokton, ĉar la posta tago estos mia libera tago, do se mi subite malsaniĝas, mi povas simple kuŝi en la lito kaj moriti sen ĝeni aliaj aliajn homojn, mi supozas. Kaj la alia afero estas ke mi diris ke mi donacus filmon de Christopher Mim al la plej bona filmo por la kampanjo Esperanto Lives. Mi intencas elekti la plej bonan filmon vendrede nokte denove, simple por ke homoj havus sufiĉe da tempo por krei filmojn por la kampanjo. Estas alia afero. Chuck Smith, unu el la plej mirindaj homoj en la tuta mondo, fakte gajnis Esperantiston de la jaro, kaj tio estas verŝajne, ne verŝajne, ĝi ja estas la plej grava premio en Esperantujo. Se vi gajnas tion, ĝi signifas ke vi estas vere mojosulo, kaj li vere meritas ĝin. Fakte Chuck Smith meritas tiun premion simple pro lia ekzisto. La fakto ke li ekzistas meritas premion. Mi ne scias kion mi volis diri tie, sed mi simple hazarde parolis. Kaj samtempe, fakte, li gajnis alian premion aŭ honorigon. Vere ne gravas. Kaj tio estas la panteono por edukado.net. Kaj tio signifas, ke li estas bona instruisto kaj meritas premion. Ni ĉiuj scias, ke li estas bona instruisto kaj li meritas multe da premioj, kaj nun mi atendas en la veronta jaro ke li devas gajni almenaŭ 3 premiojn entute por simple superi sin mem, ĉu ne? Kaj mi pensas, ke tio estas ĉio. Mi intencas post kelkaj tagoj krei kolaĵon de la plej bonaj filmoj por Esperanto Lives. Do atendu tion, kaj nun mi simple volas diri, ke mi volas simple priparoli, mi supozas, YouTube-on mem, ĉar mi...
Kiam mi creis ĉi tiun kampanjon, mi jam diris ke mi atendis nenion. Mi vere atendis eble kelkajn filmojn de miaj plej lojalaj spektantoj, sed mi ne vere kredis ke tiom da homoj de ĉirkaŭ la mondo kreus filmojn samtempe. Kaj fakte kelkaj homoj diris ke ĝi tute ne eblas. Esperantistoj ne povas organizi sin, kaj tio feke pruvas ke ni la esperantistoj povas organizi nin se ni vere volas. Kaj Mi simple volas priparoli tion, ĉar mi intencas kreskigi ĉi tiun kanalon multege. Mi volas ke ĝi fariĝu unu el la plej grandaj informejoj por esperantaj novaĵoj en la tuta mondo. Sed mi ne simple volas finiĝi tie. Mi intencas post tio dungi subtekstigiston por ĉi tiu kanalo, ĉar mi intencas kreskigi ĝin ekster Esperantujo. Mi ĉiam faros filmojn en Esperanto, sed mi scias, ke kelkaj el jutubistoj ĉi tie volas kunlabori kun mi, sed ili ne povas, ĉar miaj filmoj ne havas anglajn subtekstojn. Do, mi intencas post iom de tempo subtekstigi ĉiun el miaj filmoj por angle parolantoj, por ke mia kanalo povas kreski eĉ inter la anglaj parolantoj. Do imagu tion, ke post eble du jaroj, ke multe da anglaj parolantoj, kiuj ne konas Esperanton, spektas mian kanalon, kaj eble post iom de tempo ŝatas la enhavon kaj tiam decidas, ke ili volas lerni Esperanton. Tio vere estas mia estonteca celo, kaj mi simple volas dividi tion kun vi, ĉar ĉi tiu kampanjo montris al mi kiel profite YouTube povas esti por esperantistoj. Ĝi vere helpas kunigi nin ĉiujn, sed samtempe diskonigi amase novajn ideojn kaj proponojn. Do, mi simple volas danki vin ĉiujn, kaj se vi ŝatis ĉi tiun filmon, ŝatu ĝin, feke diskonigu ĝin, abonu mian kanalon se vi ankoraŭ ne abonis, kaj mi vidos vin ĉiujn en la venonta filmo. Kaj se vi ne estos tie, nu, mi jam konas vian vizaĝon de viaj filmetoj, do mi trovos vin, kaj mi brakumos vin, kaj eble tuŝos vian pugon. Do, kiel ĉiam, mi volas danki miajn donacantojn ĉe Patreon, sed antaŭ ol mi faros tion, mi simple volas diri, se vi ŝatas la enhavon de mia kanalo kaj tion kion mi faras kaj vi volas helpi kreskigi ĝin, vi povas per la Patreon ligilo sube en mia priskribo. Do, miaj Patreon subtenantoj estas Adri, Timp, Bonkora, Komencanto, Chris, Perdue, Craig Robertson, G.B.Ante, James Harland, jzknuckles, Ludisto, Margarita, Killpack, Robert Nielsen, Robert Port, Sarah SC, Shane Power, kaj Tommy Lindsley. Do dankon, kaj mi volas spekti filmojn de la restaĵo el vi, se vi ankoraŭ ne faris ilin.